La Marche est un podcast fiction, focalisé sur l'intimité. À chaque nouvelle écoute, un nouveau témoignage. Vous êtes à Paris, vous ouvrez la porte de l'un de vos voisins et lorsque son monologue se termine, vous fermez doucement la porte. La Marche, le parloir. Toujours ce réveil, toujours difficile, après une mauvaise nuit, durant laquelle je n'ai dormi que quelques heures. Douche froide, café noir, la ville est plongée dans la nuit. Je pense à elle. L'habillement, pénible et lourd, y retourner sans cesse, passer de l'eau sur ma barbe et mes cernes et tenter de me donner bonne mine, malgré les coups au cœur. L'ascenseur ne fonctionne pas, alors je m'écroule sur 10 étages. Je frappe chaque marche de béton, je les dévale, je les dégueule. Le vent qui me fouette le visage, qui m'arrache le sourire. Voiture d'occasion, que j'ai garée là, la veille, à 10 minutes. Ce givre sur les carreaux englobe mon cœur, enterre les frissons. Je ne t'aime plus. Ce départ, puis l'arrivée, ces blouses blanches, ces horaires, ces papiers, ce règlement, ce ventre qui se noue chaque jour. Il y a ces sonneries de téléphone qu'on ne commercialise même plus. Il y a des cris sourds. Puis, il y a ce bruit de clé dans le verrou qui s'ouvre lourdement. Il y a ce corridor coincé entre deux grilles. Il y a enfin la pièce que je visite chaque jour. Et cette vitre qui nous sépare, cette vitre dans son regard qui sépare les vivants et les autres. Maladie d'amour. Quelque chose derrière cette vitre, entre les cachetons et les petites pilules de 16 heures, toujours avant que j'arrive. Amour psychotique, ça l'abrutit mais ça la calme. J'ai arrêté de lui parler, elle ne me reconnaît plus, elle est perdue dans la fumée de la folie. Je la vois, mais je la vois de moins en moins. Je retrouve un être abîmé, par sa vie d'avant, par sa vie ici, sa vie derrière cette vitre, avec toutes ses voix dans sa tête. Ça fait longtemps qu'elle n'entend plus la mienne. Dans ce parloir, j'aimerais lui hurler ma douleur, de l'avoir piégée. Dans cette cage, j'aimerais gueuler mon amour, l'amour que je lui porte, un amour infini. Amour qui se perd dans le temps, un temps trop long et qui s'effrite. Bientôt un amour né. Elle a les yeux marqués, la vitre est sale et rayée. Cette vitre qui la plonge dans l'oubli. La schizo la bouffe, la plonge ailleurs et la noie. Qu'est-ce qu'elle était belle, comme une ode à la joie. Elle avait de grandes idées, de beaux projets. Tout chez elle m'aurait poussé à la suivre n'importe où, jusqu'ici. Derrière cette vitre, je vois une enfant qui, abattue par la vie, a des comportements de félin, des rugissements de colère. Sous ses cris, la vitre se brise parfois. Ses muscles se crispent et sa gorge se déploie. Elle se fragilise, elle se fissure puis s'éclate sur le sol sale. Ses traits se crispent, ses nerfs se tendent prêts à éclater. Sa fureur devient tourment. Je vois son visage s'assombrir, détouré par du fusain noir. Ses traits se libèrent. Je vois son visage se décupler. Son nez tourne le dos à ses yeux, comme Picasso aurait pu la croquer. Ses idées s'échappent de ce cerveau en décomposition. Ses mots viennent se transcrire sur le mur derrière elle. Au fur et à mesure que des mots s'écrivent, d'autres s'effacent. L'encre de ses idées n'est pas plus coriace que l'écume des mers. Son inconscient à ciel ouvert me lâche. Ses larmes confinées au creux de ses yeux nettoient les bribes de sa pensée. Ses pupilles dilatées sont pleines de buée. Ils viennent l'attacher. Ses mains sont moites, son souffle est coupé. Après sa lutte intérieure, après son visage fatigué, de trop vouloir s'extirper d'elle-même, elle lâche prise et retombe dans le silence jusqu'à demain. Tout redevient comme avant. Moi, notre amour, la vitre, elle.